Strákar og stelpur eitt meiri hluta af tíma sínum síðustu mánuði. En ekki lengur, því athvarfi hjólabretta fólks í Reykjavík hefur verið lokað. Við opnuðum hér, Draghálsi 6, haustið 97. Þannig við verið starfandi hérna í eitt ár. Það var til að fótunum var skyndilega kipt undan okkur hérna nýverið. Og við erum aðstöðulausir núna. Við höfum tekið upp gömlu góðu hérna aðferðin að brjótast inn í bílageymslur sem er náttúrulega afar vinsælt af borgaryfirvöldum. Og hérna, þetta ár gekk mjög vel hérna og hérna, það var 25 manns á meðaltal á dag sem heimsótti staðinn. Skemmti sér konunglega við að... Svo 400 manna hópur þér? Já, 400 manna hópur þér. Skemmti sér mikið að renna sér hér á bretti. Þetta var hinn besta aðstaða. Svona var mikil uppbygging og mikil framför í sportinu á meðan þetta var. Og við erum nú að leita okkur að varanlegri lausn á þessu máli. En hún virði samt ekki verið í sjónmáli. Þar sem að... Ég veit ekki, borgaryfirvöld eru treg eða... Já, við sóttum aðstöðu hérna fyrir í vetur með tveimur öðrum félögum, sérst, Fjallahjólgrunum og Hjólreiðafélagi Reykjavíkur. Sérst, þá voru komið 1200 manna hóp og báðum að byggja húsnæði fyrir okkur í Nautásvík. Þannig hægt var að leysa þetta mál bara alfarið, fá bara sérst hús fyrir okkur félagsaðstöðu fyrir þessi félög. Það sem eru mikið af svona litlum félögum eins og við og fleiri, Hjólreiðafélagið og fleiri sem vantar bæði félagsaðstöðu og æfingaðstöðu. En það verið sem að allir peningar renni hins vegar beint í boltan. Og þar að leiðandi eru þessi félög á hrakkólum með aðstöðu. Sem myndi líka spara bæði borginni tíma og peninga. Að sem sagt bara gera þetta á einu bretti. Og koma þessum litlu félögum á einn stað sem þau hafa eitthvað. Og þar að leiðandi þyrfti þau voða lítið að skipta sér af þeim meira. Við erum að bíða eftir að tók hvort við getum fengið inn í húsnæði að keilu og hvernig að ytta sem að íþróttadómstaráði er eitthvað í viðræðum við að komast þar inn. En svo verið þið sem að fimmleikar, frjálsar íþróttir og júdó gangi þar fyrir. Ekki það að þeir hafa ekki mörg hundruð fermetra til sinnar iðkunar. En við hins vegar 0, þannig að svona frekar furðulegt og vonum að það muni eitthvað breytast, en ef að það gerst ekki þá hugsa ég að við munum þurfa að sætta okkur við enn reyna bráðabirgðalausnina í of litlu húsnæði með það sem er of lágt til lofts fyrir okkur, þannig að við munum bara vona að við fáum eitthvað gott í skóinn. Já, rétt að vona það.